Hello, 1990 January lha in Pakaiyin nam thulhun eipeh in ahi. Kahenga hungin Joseph, anam mite dinga kamanchah banga nang jong kamanchah ding nahin, hiche thu nasuhmil louna dinga nachapa min hi Joseph nasah ding ahi. Nang jong kadoipina nalhunna te dinga namin chu Chomlun hilou ding, Chomlhon hiding ahi tin kamin jong eikhelpeh in. Kei jong kidang kasa in, kalungthim in hiche thu chu kaching jingin, hiva pansa chun Pathen in eithupeh tan ahi. Agoma sei dingin, hiva kipansa chun Pathen thu in eipui phat in kei jong chingthei tah in kho kahin mangin, aphat phat le Kukite chung thu vetsah jin, aphat phat le Pathen thu ihilchen jin, hiti chun eipui in kum 20 sungin Kukite chung thu jong eipeh in, Bible sung thu Pathen thu jong tamtah eipeh in, kum 20 sung ahin gentheina sangtah, boina tamtah toh eipeh in, hiche toh chun Pathen in hiti chun hinkho eimansah in ahi. Ahivangin Pathen in ithupehna kicheh tah le kapenthahna kicheh tah ahijeh in, Pathen in ngansena kicheh tah, ken jong gunchu tah le thanom tah in Pathen ngah hiche chu kahin chingin, 1915 kum hin Pathen a kona houpina hung lhungin, genthei boina lah a kona Pathen in damna eipeh in, hinna eipeh in, inchen louchen jong eipeh in, hiva chun Pathen houpina ahung lhung kit in, 2011 hin Pathen in eisol tan ahi. Chetan, Kopu lungmol chunga nanam mite taona kasang tai. Kukite hi Manasseh ti thu hi nasei pha, nasei a kipansa, nanampiu kadamsah pan ding ahi ti hi Pathen in eipeh in ahi. Eiseipeh in ahi, kei jong kakisong poi. Ahivangin Pakai Pathen in nache lou le nachunga jepna kapeh ding, nanampiuva jong dipdapna khat kalhahsah kit ding ati jal in, kei Pakai Pathen in tha eipeh in ahi. Hijeh hi, Thuphon bung 2 chang 17, bung 2 chang 17 a hi, songkang khat, chule nakhang nei chan in, nakhang nei chan in, houbung ho jah a lhagao thusei hi, lhagao thusei hi ngai hen. Chule ajouva chu guhthim manna kapeh ding. Guhthim manna kapeh ding ahi, chule songkang khat jong kapeh ding ahi, atin, atin ahi. Hijeh hi ajouva chu guhthim manna ti chu kum 20 sunga lhepna boina tamtah kahin jo phatna hi Pathen in guhthim manna ti chu Pathen a tonsot hinna sohchatna ahi. Ahile songkang khat jong kapeh ding ahi tile, nam thulhun eipeh ahi, mite hetthei lou songkang khat jong chu eipeh in ahi. Kaseidoh poi, ken kakihet in ahi. Pakaiyin Israel te chung thu jong chentah in eimusah in, Kukite chung thu chentah in eimusah in. Eihin solna hi Pakai Pathen authority toh, thaneina toh eihin sol tha ahi. Mosi jong chu Pathen anam mite dinga ahin sol chun Pathen in thaneina toh ahin sol tha ahi. Mulou songkang toh chun ahin sol tha ahi. Hiche songkang a chu Mosi in jong anam mite dinga akhoh phat le thilbol theina, akhoh phat le na kidang toh theina, tenggol a chu apeh bangin, hijeh chun Pathen in jong songkang eipeh in ahi. Nam thulhun hi eipeh ahi, thaneina le thusei theina, toh theina toh eipeh ahi. Songkang khat jong kapeh ding ahi. Hiche songkang chunga chu min thah khat kisun ahin, asangpa tilou koiman asim thei poi atin ahi. Pathen thilpeh hi achangpa in bou kisei thei a, kibol thei a, kihethem ahin. Achanglou hon ima ahethei pon ahi. Hijeh a hi kathusei ho, nam thu kasei ho, ima jouse ho hi, mihing sei ho, mihing hetlou le mihing seidoh theilou ngen kasei ahi. Kei a kona imacha hetna kanei poi. Mihing ahin, ABC kisut thei bep kahi in, class jong khat tah kanei poi. Ahivangin Pakai Pathen in songkang eipen, songkang chunga chu miching mithem ho boldoh joulou, seidoh joulou, hettheina thil, boltheina ti chu eipeh ahi. Hia chu ken jong kasei thei a kabol thei ahi, kanam mite ho Pathen ngaiuvin. Pathen jal in hiti chun nam thudol hung kiseina le kum 10 aval tan, kiloikhomna, nampi sunga kiloikhomna jong ahung che tan ahi. Ahung che tan ahile, tulang hin KMCC sunga kiloikhomna sunga hin lungkim louna, mi hon phabep hi ahung sohdoh tan ahi. Hiche thu kasei hi KMCC sunga chate dinga kahin sei ahi. Hia hi Pathen in seitheina boltheina eipeh hi vannoi mite apeh bang ahipon, anam a dinga eipeh ahin. Hiche hi asang theilou jong phaten ngaiuvin lang, asang thei jong phaten ngaiuvin. Keima hina kasei imacha ahipoi, songkang khat jong kapeh ding, songkang chunga minthah kisutna, asangpa tilou asim theilou ding ati bangin, Pathen nam thunun eipeh chunga hi, Pathen thuguh thugil tamtah eipeh um ahi. Koiman hetlou ahi, Pakai Pathen eipeh a ken jong kasim kahet thei ahi. Hijeh hi, tunia hi, KMC sunga lungkim louna tamtah umtan, kilang khenna, kibung khenna umtan ahi. Kache kathemmo jeh chun neinel hih uvin. Pathen in ahe tile ahi kati ahin. Hijeh hi, keima thua kasei imacha aumpoi. Lungkim louna jal in, lamkai pu koma thu nahin lhut uvin. Thu nahin lhut louva, lamkai pun thu atan chu, ama muna le ama hina thu atan ahin. Ahivangin, Pakai mina kasei tukal, hou thu ho hi, lamkai a hung kilhut lou ding, lamkai hi hung kibol hi, bol hi, Pathen mite ngaina hipon, vannoi mite ngaina ahin. Lamkai pu in jong, hou thudol chu atan thei lou ding ahin. Lamkai pu in lhagao tahsa lam thu bou akitan ding ahin. Pathen in hou thu chu kei eipeh ahin. Hijeh hi tunia hi eiho kah a jong itahsan thei lou, itahsan thei lou ahitai. Hijeh hi milui milet anga kihe jong ibol lou diu ahi. Vannoi mite vang chu kihe in, Pathen mite vang chu kihe kisau hi bol lou ding ahi. Kei kavaihom poi tia kihe kiti hi Satan pa ahi. Hijeh hi kihe kisau hi ibol lou diu ahin, Pathen mite hin thipbeh a hi ingai diu ahi, ti chu kasei nom in. Hijeh hi Pathen nam thunun eipeh sunga hi, Pathen eipeh banga kasei ahin. Nasan thei lou jong, nasan thei lou ahitai. Hijeh hi keima hina imacha kasei aumpon. Hichun tunin jong, tukal a hi, kei kachungnung nom tia aban bana bol kiti hi ibol lou diu ahi. Songkang chu asangpa tilou koima asim thei poi tile, nam thunun chu Pathen eipeh ahin. Pathen eipeh banga kasei ahin, kasei mo le kei kin kakipo ding ahin. Hijeh hi nahon dingin jong imacha, Pathen thu ngai ding bou hi athupi pen ahin. Tunia hi isan thei lou, isan thei lou ahitai ti chu athupi pen a kasei nopna ahin. Songkang chu asangpa tilou, asim thei poi tile tunia Pathen nam thunun eipeh hi, kin bou kasei thei ahin, kasei mo le kei chunga Pathen na atoh ding ahin, hijeh chun KMCC chunga tahsan chate hon ikingaidam them, ikhet them diuvin kahin seina ahi. Kei kavaihom poi tia chungnung kichutu hi Satan pa ahi ti chu athupi pen Pathen mite a alangdoh jou poi. Ahile, lamkai pu koma nahin lhut uva lamkai pu in adei banga thu atan chu Pathen in ipi asei em? Thu kapeh ho hi paimang ding aumpoi, ladoh ding aumpoi. Kapeh ho jouse khatcha pai ding aumpoi. Upa kiti hi Bible a, houbung upa ding Pathen in aphal poi, hijeh a chu khatcha pai ding aumpoi, lahmang ding aumpoi tia eihetsah jal a chu, hitia chu hung um a, ahivanga hi lamkai pun thu ahin tan kit le, upa nungtun kit jeh a hi tunia hi, Pathen in map nia chu ahipoi. Ka thupi ho pai ding aumpoi, lah ding, abon jeh a lah ding ahin khatcha pai ding aumpoi ti chu mipi lah a ka phong kit in ahi. Ahivangin, hetlou kah in, thu tamtah nani so kit uva nahile hiche hi Pathen eipeh u nam thulhun thu chu akitoh tahih in. Kigontohna dinga lekhabu eipeh u chu akitoh tahih in. Hichea hin lam ni in ache tan ahi. Hichun kei jong, kasei thei a kasei ahipoi, Pakai Pathen thupeh a kasei ahin. Hia chu Pathen in eihin sol ahi, songkang eipeh a eihin sol ahi. Nadoute chunga jepna kapeh ding, nadoute kadou ding, phatthei nabohte phatthei kaboh ding, nasei jouse jal a hi, nanampi uva kadamsah ding ati jal a kei jong kahung ahi, nampi damna dinga kahung ahi. Hia chu aman eipeh chu kasei lhah jeng ahi. Hijeh hin, natahsan thei jongle, thihpeh cha najui jao le kichai ahin. Atahsan thei, tunia hi Pathen thupeh ahi jeh hi, tahsan thei, tahsan mo aumpoi. Pathen thupeh chu ahi bang banga ajui diu ahin. Hia hi lahmang ding jong Pathen anompoi. Council pellha ding Pathen anompoi. Upa nungtun Pathen anompoi. Hiche hi Pathen thupeh ahin keima sei ahipoi. Ti chu athupi pen a kahin seinopna ahin. Chujongle, Korinthi bung 6 sunga chun, ipi asei em, bung 5 sunga chun, nangho vannoi atahsan lou ho anga kihe hih un atina ahi. Atahsan lou ho anga, Pathen mite hi, mite anga kihe jong ibol lou diu. Mite anga kiphun jong ibol lou diu. Pathen mite thungai thunetna inei diu ahi ti chu athupi pen a kahin seinopna ahin. Hia hi tua hi vet nule isung uva hin, Pathen mite le Pathen mite nahin suto tauvin. Ilah uva hin kiphunchena tamtah aphatan hiche Pathen mite ahipoi. Pathen eipeh u chu, thulhun eipeh u, kigontohna lekhabu abona eipeh jou tauvin. Itahsan thei jongle thipbeh a ijui da diu ahin. Hichea hin nang le kei tina aumpoi, Pathen in eipeh u hi pailhah ding aumpoi, lahmang ding aumpon, Pathen ahina banga eipeh u hi ijuipeh diuvin, Pakai Pathen mina kahin temna ahiuvin ahi. Hia hi songkang hi asangpa tilou koima asang theipoi tile, Pathen thupeh hi natahsan theilou diu ahin, hijongle tahsan thei jongle thipbeh uvin. Natahsan thei jongle sang uvin jui uvin. Hia chu tunia hi Pakai kamsang kiti hi anompoi. Pathen eipeh bang banga kasei ahin. Mihem thusei abangpoi. Koi jousen atahsan theilou diu ahi, ahivanga hi Pakai Pathen thupeh a kasei ahin. Kachunga lunghimo jouse jong, kachunga lunglhai jouse jong tamtah aumin tin, hijongle tunia hi ken jong mi lunglhaina kasei ahipoi. Pathen in seina ti jeh a kasei ahin, hiche jouse hi phatecha ihi kihetthem uva, Pathen thupeh hi pailhah ding aumpoi, lahmang ding aumpoi. Pathen eiseilhah u hi phatecha ijui ule, inam u damna ding, eimaho damna ding ahi ti hi athupi pen a kahin seinopna ahin. Hia hi, 1990 kum a eipeh pen ahin. Tu hi kum 10 aval tai, Pathen lungset thil tamtah chedoh tan. Tulhun kona hi tunia tahsan chate lah a Satan lhepna hung um hi, phatea kihetthem thei diu ahiye. Ken jong kabol thei imacha aumpoi, Pathen in nadoute chunga douna kapeh ding, phatthei nabohte phatthei kaboh ding, nagaosapte gaosapna kapeh ding ati jal a kei jong kadin ahin. Hia hi imacha bol thei kaneipoi. Hijongle tunin Pakai Pathen jal in kidouto le kimitthim hi bol hi angai ahipoi. Tunia hi Pathen mina ikidimto uva, ikisahto uva, Pakai Pathen thu hi domkhom u hite ti chu athupi pen a kahin seinopna ahin. Hia chu, Thuphon bung 2 chang 17 a, songkang chu asangpa tilou koiman adangin asim theipoi atile, tunia Pakai Pathen in songkang eipeh ahin. Namthu eipeh a hi, asunga hi hettheina dinga songkang toh eipeh tha a. Hia la hi Israel chungthu abona kathei a, Kukite chungthu khosah dan abona Pathen eipeh a kasei thei ahin. Hiti hijeh chun tunia inam u damna dinga eipeh u hi, Pakai Pathen in thulhun eipeh chunga, houlim kasei ho jouse Pathen ngai u hite. Itahsan mo jongle, thipbeh u hite, itahsan thei jongle, Pakai Pathen mina, kipa thanom tah a ijui diu ahi ti chu, Pakai mina kahin seinomna ahin, hijeh hi, Pathen mite ho, neisuto kigo uvin. Pathen in mi chu amama thupeh jat chom cheh ahi. Pathen amanchahna jat chom cheh ahi. Pathen kamsang ni le thum um jongle, asan dan u chu chom chom ahi. Hijeh hi itahsan thei lou thipbeh um u hite, itahsan thipbeh jui u hite ti hi, Pakai Pathen jal a hi kahin sei ahi. Hijeh chun eiho jouse dingin jong, tunin jong, ilah uva Pakai Pathen in, hiti jeh hi kanophah jeh hi Pakai Pathen in ipi asei em? Nangma kamsang kapeh nahi. Nangma mihem lama hi kamsang ka, keima anga kamsang kapeh nahin, mihem lama hi jong hi, nangma hi president natoh ding ahi. Nangma president natoh ding, nanoiya natohkhompi pastor, pastor teni jong ahin, abana pastor teni nangma ahin, pastor ni ahin, chule chairman secretary mi nga, mi nga chu, mi nga ahin, sumching teni ahin, mi sagi nahiuvin, nangho chu committee nahiuve. Nangma president natoh ding, naphetsah louva koima ima bol thei lou ding, nakihou, naphetsah nauva na natohkhom diu ahi. Tukal a hi nangma president napan ding, thu jouse phatea natoh ding, nangma thusah louva imacha chal thei lou ding ahi ti hi Pakai Pathen thupeh jal a, Pakai Pathen kamsang nahi, tahsa lama jong president natoh ding ahi ti jal a hi, Pathen thupeh jal a Pakai Pathen president eipeh ahitan. Hijal a hi, KMCC sunga hi, Pathen lhacha natong ho an bou mopohna le kinpohna nei ding ahi. Apam a Pathen lhacha natong lou ho hin imacha atoh thei lou ding ahi. KMCC sunga natong ho, Pathen lhacha natong ho an bou KMCC sunga toh ding ahi ti hi Pakai Pathen in eisehlhahpeh, eithupehna ahin. Hiti jeh a hi tunia hi, hichang, pastor ni le kei toh, abana chairman secretary joh mi nga, sumching teni toh mi sagi hijeh chun committee hiding, phatecha, namthu kapeh hi phatecha nache khom le ti hi Pakai Pathen eithupehna ahin. Hijeh chun tumasangin um hih jongle tua kipansa hi Pakai Pathen in kamsang nahi, leilam a president natoh ding ati jal a hi, kei jong hi Pakai Pathen thupeh a president katoh ahitan. Chujongle Reverend Seipu ahin, Pastor Lhunkai ahin, amani jong Pathen lhachana ahin, tunia KMC sunga hi Pathen lhachana tong, eiho se hi committee jong ihiuvin, Pathen natong ihi tauve ti Pakai Pathen in eithupehna le thusoh boina ho chungchang a hi eisehlhahpehna hichan chu tan tin, Pakai Pathen in athu phatthei boh tahen.